Әр өңірдің өзіне тән мектеп формасы болуы керек. Ол түр түсі мен стилі жағынан ерекшеленуі тиіс. Бұл туралы бүгін Алматыда өткен отандық жеңіл өнеркәсіп саласының өкілдері қатысқан форум көрмеде айтылды. Ұйымдастырушылар оқушылардың мектеп формасын сәйкестендіруді ұсынуда. Мұны ата-аналардың 70% қолдап отыр. Форум көрме осымен екінші жыл өтіп отыр. Былтырғы форумда айтылған ұсыныс пікірлер ескеріліп, білім беру туралы заң баптарына Қазақстанда мектеп формасын енгізу туралы өзгерістер енгізілген. Бүгінгі кездесу ата-аналар комитеттеріне өндірушілермен жақынырақ танысып, киім сапасын бағалауға мүмкіндік берді. Ата-аналар комитетінің атынан келіп тұрмын. Өз басым тігетін фирмалардың киімдерін көрейік деп, качествосын көрейік деп, үлгілерін, бағаларын, былтырғы бағалармен салыстырайық деп келдік. Бірақ ешқандай өзгерістер жоқ.